Tuan ini mencari Iteng. Ini orang kayo. Orang kayo sepadang, se-Sumatera orang kayo. Ambo orang kayo, orang Padang. Oh, Ambo. Ambo. Iya. Jadi begini, Abah. Ya. Ambo. Tolong jelasin. Ini orang kayo. Ya. Kekayaannya 7 turunan. Waduh. 5 tanjakan, 2 titik. Saya ini si Kabayan ya. Lagi nungguin si Iteng ini. Aduh, maklum CLBK setelah... Iya, pacar waktu dulu pernah pacaran 30 tahun yang lalu. Aduh, sekarang setelah saya tua begini masih juga ketemu. Aduh, enak. Kok ada bayangan hitam ya di sini ya? Ini bayangan saya nih kayaknya nih. Padahal kalau kita lihat nggak ada matahari nih. Ya, kok ada bayangan nih? Coba. Ih, bener. Bener, eh. Ini bener nih bayangan nih. Ini bener nih bayangan nih. Yakin aku. Coba. Oh, ternyata. Bayangan, Kang. Ah. Bayangan. Bukan, ini bukan bayangan ya. Benar. Ayo lo. Ayo. Iya, lo. Hah? Ini lu, Kang. Lu mau nyopet lu. Iya. Nih. Iya, ini, Kang. Masa bayangan nyopet, Kang? Bayangan nyopet, kamu ngikutin dari tadi. Kamu jangan nyopet. Kamu ini kan udah tua. Harusnya kamu kan nyari kerja. Abis gimana, Kang? Kebutuhan. Ah, kamu udahlah. Kamu berhenti untuk menyopet. Kan Ya. masih banyak pekerjaan. Apa contohnya, Kang? Contohnya? Ya. Misalnya kamu bisa narik. Narik apa, Kang? Ya maksudnya naik apa sih itu yang namanya online? Oh, iya. Punya siap. kendaraan? Iya, siap-siap. Punya. Punya? Punya. Nah, bagus, udah. Iya. Nih, supaya kamu menjadi modal, ini untuk aplikasi kamu nantinya saya kasih. Alhamdulillah, terima kasih, Kang. Iya. Makasih ya, Kang. Iya. Assalamualaikum, Abah. Abah. Waalaikumsalam. Iya. Ini saya bukan Abah. Saya ini Kabayan. Kakaknya kamu. Kirain kamu. Kirain. Penonton. Beli jamu di toko kayu. Waduh, cakep. Hai kamu, I miss you. Aduh. Makan sekuteng pakai batik. Cakep. Akang ganteng, kamu cantik. Hei, sini. Ini kenapa jadi ke muka? Akang, kita mau kemana nih hari Gini ini? sebenarnya. Apa? Iteng, kan Akang teh menikangen pisan ya sama Iteng ya. Akang teh pengen ngajak nonton sama Iteng. Iteng teh mau, Mau, Akang. mau banget ya? Heeh. Ah, Iteng mah kayak ya. Iteng mah asal gratis Iteng mau. Oke. Oke. Tapi sebelumnya teh Iteng harus menebak dulu kira-kira yang mau ditonton ini filmnya apa? Film apa? Coba. Misalnya, apa film apa coba yang kayak gitu? Pasti nggak ada yang tahu dah di sini Iya. juga. Nggak tahu ya? Nggak tahu. Itu teh film Frozen, kan dingin gitu. Oh. Film Frozen. Ah, akang hebat ya. Ya udahlah, Kang, pokoknya mah nonton apa aja, Boleh, aku ya? mau, Kang. Iya dong, ayo atuh kalau Ya begitu. udah, heeh, tapi Ya. aku harus izin dulu sama Abah. Alah, jangan. Hah? Jangan, si Abah mah ontot atuh. Hah? Akang nggak bisa, aku harus tetap izin sama Abah. Abah teh ke Akang teh, sepertinya teh dia teh bener-bener metermen. Akang teh udah Temperamen. sentimen maksudnya. Sentimen. Ya itu ya. Tapi Akang, aku harus tetap izin sama Abah. Oh, yaudah ayo kita pergi deh. Yaudah, sebelum tuh. Ada suara gorila. Itu suara Abah aku. Suara Abah. Ayo. Tadi ada suara si Iteng sama si Kabayan kemana ya? Iya, tadi kayak denger suara Iteng, kenapa jadi suara Kabayan? Ah, naon sih? Ini anak kalau sampai hilang, Ambu tanggung jawab. Enak aja, Abah yang harus tanggung jawab. Ini Jangan anak udah gede sembarangan bergaul sama Kabayan, mau jadi apa? Abu juga nggak setuju mau jadi apa? Udah orang susah, orang miskin, muka Lagian cepat-cepatan. ngapain nih? Diamin, diusir. Pak. Ya Allah. Ujang. Kunaon, ayah apa? Ada apa? Semuanya. Kenapa sih pada rame semua? Pada rame. Kamu lagian bawa apaan ini? Habis ngetapel. Ketapel Ketapel segede segede amat. gitu yang diketapel apa? Burung. Dapet. Dapat. Dapet apa? Burung untah. Nih. Gede. Aduh. Waduh, Abah kebetulan kita ini di rumah tidak punya lauk, ini dipencit aja dipencit, dipotong. Abu, ini unta. Iya. Katanya tadi ngetapel burung unta. Ya, ini, unta. Ini unta. Saya ketapel burungnya. Abah, Apa? ada yang nyariin. Ya, siapa? Ya, ada orang kaya nyariin Abah. Orang kaya urusan apa? Nyariin Iya. apa? Mungkin mau ngelamar Ambu. Mau aja kalau Abah mau. Naik mobil mah orang kaya. Bawa mobil? Naik mobil. Wah, Suruh ke sana, suruh ke sana. Suruh ke sini dong. ke sini, Bang. Iya, ke sini. Ya, ih. Wah, aduh. Wah, aduh. Wah, wah. Aduh, ini orang kaya. Iya, orang kaya. Mobil sportnya sampai nenggor pagar. Iya. Orang kaya siapa namanya? Mohon maaf. Nih lagi kenalan. Ma. Buyong. Apa? Buyong. Buyang. Buyong Gayuda. Itu burung. Ambo orang Minang. Abu-abu, saya orang Sunda juga. Iya, kan jadi kayak Madura. Oh iya. Ini orang kaya. Bentar, ini pembantunya. Aduh. Istri. Aduh. Jangan sembarangan, pernah kelilipan bakyak apa belum? Oh, ini maaf itu sendalnya keinjek. Iya. Jangan dilepas. Sana memang buat ini. Namanya sendal kan keinjek. Tanya dulu Iko, Sapo, Iko. Jadi begini. Tolong dikenalin. Tuan ini mencari Iteng. Ini orang kayu. Orang kayu sepadang, se-Sumatera orang kayu. Ambo orang kayu, orang Padang. Oh, Ambo. Ambo. Jadi begini, Abah. Ya. Ambo. Tolong jelasin. Ini orang kayu. Ya. Kekayaannya 7 turunan. Waduh. 5 tanjakan, 2 tikungan. Nih, Ini kekayaan apa Google Map? Mau. Maksud kedatangannya mau melamar si Iteng. Hah? Iya. Dia orang kaya mau melamar si Iteng. Iya, Ambo, Aduh. Ambo jangan Aduh. risiko katanya aduh anak gadis yang cantik. Iya, benar. Jangan lihat ambonya, anaknya cantiknya. Nah, ngomong-ngomong mana sih Jang. Itengnya? Ini, oh, Mana sih Itengnya? Aduh. Sebentar ya. Iya, Iya, aduh, kaya ya. Jang, Ya, Abah. kamu harus cari Iteng, cari Kabayan. Iya. Kabayan kalau perlu kamu tangkep. Ya, bawa ke sini. Jangan tangannya. Bawa ke sini. Bagaimana caranya, Abah? Kamu harus menyamar. Pakaiannya nggak ada, Abah. Tenang. Tenang, tenang, ada. Ada. Ada sudah Ini berarti saya nyari si Kabayan. Iya. Iya. Jadi Aduh, si Abah menilai lapisan. Buruan, Abah. Atau kita bantu rame-rame cariin aja. Oh, saya nggak Nah, Mana. Abah. Abang. Gimana, Masa Abah? bajunya itu, Bah? Oh, tenang. Nyamar. Kamu jadi intel. Wah, kayak Biar nggak ketahuan. Ya, Abah. Ini seragamnya pakai. Ini kok tiker, Bah? Bah, ini mah bukan nyamar. Tapi? Ini bisa ngamar saya ini. Coba dipakai. Iya, bisa lah. Pas bisa ya lah, sama nyamar mukanya lah. ya. Nah, Orang-orangan sawah. Iya, kamu orang-orangan sawah. Ya, cari ya, sudah, Kabayan sampai ketemu. Iya, cepat, Ya. cepat. Nanti saya nyamar. Hah? Saya kemana? Jang, Yang narik-narik siapa nih? siapa yang Bang, ada narik? ini, Bah. Ada yang mainin, Bah. Ini, Bah. Kamu orang-orangan sawah ini nggak ada talinya, cuma patungnya, Ujang. Ya ada yang narik-narik nih, Bah. Tapi ini ngemeng-ngemeng. Ngomong-ngomong. Masa ngemeng-ngemeng? Kan- Tetaplah ngomong-ngomong. Harusnya kan kita di kebun aja Iya. nih. Kenapa kita jadi di kebun binatang? Ini penjaga. Ada penjaga sapi. sawah. Hah? Ini mah, Enggak. ini sapi masuk angin dikerokin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abah. Buyong. Iya, Abah. Iko, Ambo, Kasiko mau bawa oleh-oleh buat Abah. Bukannya ini salak? Bukan salak dong. Kok baunya kayak durian? Ini emang durian. Durian dalamnya salak. Ya. Nah, ini untuk Abah. Ini satu aja, yang satu buat kamu buat Iteng ya. Iya. Abah satu cukup. Iya, ditaruh di sini aja Ini ya. aja yang sudah bika ya. Iya, bika apa sih? Sudah buka Oh, maksudnya. bika ya. Ih. Ini ceritanya apa?